Yes, does it tell you? I'm a chance. Estefada vulga pera. Estefada vulga pera. Estefada. Ah, Estefada vulga, Estefada. Vulga Yabona lutho negalama yabona indlela othutha ngayo Stepfather sakho ayikho ayekho omunye umuntu ozakutshela mina yakutshela nje umngane wakho Angeke ungitshele ngobaba wala tayima wena anyali nigalama ngilali time baro ni time ola yabona iniga lelo edlala rough yili time lakho lelo ayikhona lo ntshela ngayo we-UK lo uthi uthumezela impahla yakuwondla lana waso time la ungakhohle ukuthi umember lana walichiya lana akuchiya lo masalo akho selihawu lo mbuluzelayo lo nguye walithatha waligcina wakuwondla wena namhla selimlahla ngenxa ukuthi yasela lutho ya uyabona Thoma man suphapha manje kathesi wena into omelenze ukuthi udla imali uthule man hawu itamalo leli khuluma ngale se UK leli lethi imali la imali esidla nale hawu Ubukuphi wena? Ngitubukuphi? Ukhethe ufike ngiyakubuza uyazithulela kwenzakala ngani lapha endlini Thandi? Sibusiso sithanda sami. Ngikutshelile kodwa ukuthi ngizofika ku-aunty. Bengu-aunty mina my love. Bengu-aunty babe. Usuyiqalile into yakho na leya manga ukuthi ubuye kubhubhiko. Wanto ngimfonele. Wathi wena ubungekho ngafuna lo mzala wakho lo lekhanda elikhulu wasephumula wathi ubungekho. Kwenzakalani lapha? Ufuna iqiniso Sibusiso? Diniwe mina. Ngikhathele Sibusiso ngamanyala wala ekhaya. Ngikhathele Sibusiso. Angazi nje angisazazi nokuthi ngubani. Ngiyadinga ukuthi ngisithole. Ngishaya ngomoya mina ngikhathele mina. Angazi wangihlukumeza Sibusiso ngikhathele. Sibusiso yangihlukumeza. Angazi noma ubona khona ukuthi anginabazali ngintandane. Ngibona ngabe mama uyaphila ngabe sengahamba mina ekhaya. Ngidiniwe Sibusiso. But you know ukuthi I'm trying ngiyaphuma ngifela iganga ngifunana nemali ngizamela thina and then ungenze kanje Thando this is not fair man. Sibusiso. Mayilunganga lento le. Sibusiso ukuzama akufani nokwenza Sibusiso. Hlelo unjalo ngokuthi uyazama wenzi yenza Sibusiso ungantshali ngokuzama.
Thandi awusukumi uhambe ngisakhuluma nawe. Thandi, come back here. Ngisakhuluma nawe Thandi. Yabona mfowethu Sibusiso. Amangamabi. Mahle kuphela emapholiseni. Yabona ukuthi eliqiniswe likhona ukuthini? Mina nginguwe ngabe ngiyasuka lapha endlini ngoba endlini levela abakuthandi wena. Indlu le ayila ntokozo kuwe Sibu. Akula ntokozo senti. Khale nathi siyomuntu wakunjani. Hayi. Mdala. Ngisuke ngiye ngaphi? Indawo ziningi sibuye zohamba. Nxa ufuna ukubuyela ngini uyakwanisa ukubuyela ngini. Nxa ufuna ukuhlala emgereni uyahlala emgereni. Nanto akubona nami ehlala emgereni. Bathe ngikutshiwe mina ukuthini? Suka lapha siwa akula ntokozo. Abakuhloniphi vele endlini le. Mina nginguwe ngabe dala ngasuka kudala. Ngoba lokho kwenza lokho uyazihlukumeza lapha. Kodwa uyabona amandla ami. Indlela engisebenze ngayo iminyaka yonke leyi ngisakha la. Ngiqede ngichiye konke lokho. Ngihambe ngiye ngakuyenza mdalanye. Kodwa nalawo unjeta ukubone ukuthi inkosikazi yakho yakuhlukumeza. Khanyela umuntu ohamba kuthiwa yiwo bese phasikeni 3 days but yena uphenduka after 1 week. Iphasika bani sibuye 1 week isibu. Umuntu angakho lo angikhuluma ngayo lepansula lo. Akakuhloniphi umfana lo. Mina nginguwe ngabe dala ngasuka. Pha emaphozeni. Ngani isivalo sechampagne nyama sehambile. Ngoba umfana lo akakuzwa vele sibu. Khathi siyablo kule stress. Umfana lo kade umele vele ngabe dala wasuka sibu. Uhlalo yethukile endlini wayakha njengoba sithi wayakha. Hayi mfowethu usuka kwedinga indawo. Hayi. Sidingele enye indawo mfowethu akulacala vele ukuqalisa phansi asocala. Isukele wedinga enye indawo. Hayi. Mina nguwe benyasuka ngiphume ngihambe. Hayi. Vum goni kanje man hayi suka upupori angeke yena Lungile. Angeke yena Lungile. Lungile Lungile ukhuluma nawe. Isikolo siyenzeni? Asobhadala ifees wena. Awusebenzi wena umasaka. Lungile la kusendlini yami uzokhuluma nami ngenhlonipho. Angeke ungidelele kanje endlini yami wena. Awusobabami. Ugciniwe lapha ekhaya wena. Ugcine ngumama. Awusebenzi. How? Ngathi ungibaba, stop trying to be my father. Stop playing father figure lapha kimi. How? Focus on your life ba. How? Lungile. I'm not trying to be your father. The only thing engizama ukuyenza la is to be good to you. Angizama ureplace ubaba bakho mina. Be good to yourself uchiyane lami. How? Ulama degree amangaka wena. Uyasebenza? Awusebenzi bodla ama degree. So uchiyana lami isikolo senze njani? Ulama degree lama paper ingqimbe ezingapha awusebenzi. How? Stop trying to be my father. How? Yaluzo lo masaka. Uthi isikolo senjani? Awubhadali fees wena. Ugciniwe lapha endlini ngumasaka lawo. How? Umpanka wena uhleze endlini mara. Yahambinja. Thandi, ifoni iyaringa. Thandi we. Iyaringa ifoni Thandi. So Desmond. So Thandi, it has been him all along. These notifications, these transactions. Desmond, Thandi, is he better than me, Thandi? Thandi, where? Was it doggy? What?
possession do you do, Thandiwe? Ngiyacela Des, ngiyacela Des, ngiyacela. So ungibiza ngoDesmond, Thandiwe. Thandiwe ungibiza ngoDesmond. Sibusiso ngicela ukuchazela, Sibusiso ngicela ukuchazela. Sibusiso ngicela ukuchazela, Sibusiso. Ngiyacela. Uchazani Thandi? Uchazani? Sibusiso, you have been not working for a while. Ufuna ukungisiza, Zama ukusiza, Thandiwe. Thandi ekusiza. Singayilungisa le nto lesona sami ngiyacela. Silungisani Thandi? Ngiyacela sona sami ngiyacela. Mina ngasathembisana sona sami ngiyacela. Silungisani Thandiwe? Ubezama ukusiza uDesmond, ngiyacela Sibusiso. Wasidoki Thandiwe. Kodwa sithina sami ngiyacela. Thandiwe. Uxolisani Thandiwe? Thandiwe, ngixolelani? Oh, uyangithanda. Yihile Thandiwe. Thandiwe, don't touch me. Don't touch me. Don't touch me. Don't touch me, Thandiwe. Thandiwe, yini? Ngilungisa yonke le nto. Sibusiso. Sibusiso. Sibusiso ngabe uyindoda eqotho. Lapho uhlalana lapha manje sithuleni ukhuluma lento oyikhulumayo. Yabona, you are not man enough. Iba indoda eqotho, uyakhuluma. Kusene imini ntambama uyakhuluma. Indoda eqotho, Thandiwe. Nayo awusangibona uba indoda eqotho manje. Thandiwe, I've been here since day one, trying for us, fighting for us. Yindlela ombonga ngayo le wena Thandiwe. Ungibiza usitha ngisondoda eqotho manje. Indawo ziningi sibuye zokuhamba. Nxa ufuna ukubuyela ngini uyakwanisa ukubuyela ngini. Nxa ufuna uhlala emgereni uyahlala emgereni. Anto yakubona nami ehlala emgereni. Bathe ngikutshiwe mina ukuthini? Suka lapha siwakula ntokozo. Abakuhloniphi vele endlini leyi. Mina nginguwe ngabadala ngasuka kudala. Ngoba lokho okwenza lokho uyazihlukumeza wena kathesi. Hayi. Wena Thandiwe wena. Awuthola ubroken. Ungelalutho. Akuthatha mina akwenza umuntu. Kathesi wena uzungenza ngathi mina angisomuntu ngoba why Thandiwe? Akuthatha legundwane lakho leli ngalivumela ngalifaka endlini. Kanti Thandiwe akunje. Into lenzayo uyayifundiswa yini Thandiwe ngoba phela ungathi kuyafana abafazi bonke ngathi angazi ukuthi yikho laxotswa lasengadini yase-18. Thandiwe uzomela ukuthi kwesinye isikhathi ungitshela ukuthi ngifunani. Ngoba antu uyabona ukuthi lapha mina ngenza yonke into mina Thandi. Thandiwe liyafanana yini lonke abafazi kumbe wena nguwe wedwa unondindo wale ndawo ngoba mina senzame konke mina Thandiwe. Manje angazi ukuthi like yini Thandiwe oshoda ngayo wena yakuthatha legundwane lakho sihambe ngikhiphe kwinkulu kuthiwa yini ama-out. Wena Thandiwe senze ngisazi isize ipenti lakho. Ubusungenza kanje mina nawusama mina Thandiwe ngakade ungakwazi anju. If kade ukwenza khonoko kwabanye abantu Thandiwe anti manje kade silapha sokufike kimi usama uvuma balanda. Umageza ngochago wena Thandiwe uzongenza kanje Thandi. Hayi
Yazi ngikutshela nje uThandiwe, khathesi into engizokutshela yona ukuthi kuzofika isikhathi la uzokhumbula izinto akade ngizenza la endlini. Thandiwe, ngibhadala ifees, ngithenga ukudla, ngibhadala irent, wena ngikugqokisa Thandiwe, khathesi usungenza so. Baza kubona abanye phambili awasithi ngelinye ilanga sowanjwa. Ngelinye ilanga Thandiwe ungilalelisisa nje ubusuvula imedula oblongata yakho Thandiwe. Liza ngikhumbula legundwane lakho le. Labangini batshela ukuthi uSamamu khathesi usefike kwa Ngqingeti. Ngoba ngeke ngisawumela mina lokuThandiwe. Khathesi ngihisinkwa esinqunu mina Thandiwe. Engathi mina uyazi ukuthi Thandiwe ubaba wami layo same story. So yabona namuhla ngithi ufuna ukutshela zonke ngikhiphe lami Thandiwe ngilako kungihluphayo ngaphakathi kwami. Ngifuna ukukhuluma kodwa yabe ngingelathuba. Namhla lithuba lami lelo ukuthi nginjani ngithi cough out manje. So ukuthi laba mina sengizavuma ukuthi konke akade ngikwenza konke kuyindiva nje. It is null and void Thandiwe. Khathesi sengikuvuma kodwa into engizokutshela yona mntakalokuzena nje ukuthi uza ngikhumbula amazwi la repeat after me. Uza ngikhumbula Thandiwe legundwane. Angiboni mina ukuthi ikhona indoda ezophinde ifuna ukuthi thathu umuntu oyenza njengawe. But mina Thandiwe uzongikhumbula. I raise my case. Bando sevulekile ebusuku ngapha. Sebuyile umadabweni lo. Ayingana lebhawa bawani. Nabekhaya bayani. Ekhaya bayani. Awuvule lapho wena Lungi. Kulomuntu khona apha ekhaya. Akeli mvulele na. Wena kundwani. Ufunani utala? Angalala ngebhawa kade. Ngivulela ngale ngingeni. Thwayi umasalite ngavuli. Masalite ngavuli. Umama wakho uthe ungangivulela. So you are saying me ngilale phansi. Anju. Yiko phela ukutshoyo. Lungi. Mina I must sleep outside. Masalite alale ebhawa namuhla. So wena uthini? Hayi mina ngilalela uMasalo. Antona phela lapha ugciniwe la. Okay. It's fine. It's fine Lungile, it's fine. Anjo vele mina la ekhaya alimboni. It's okay. I will see. Like a man, I will make a plan.
Mense Almakplan. Je weet nie. Ahlala ukuthi uyenza amaplan njalo uyazehlulekela. Ja. Ja. Spo.